Jadi sonido di hamuna par musik nami di son ngai pungami salu na pinopar ni na tua namion alu damang majo tua mata perdengga basai di nama muka ulota bagasan darion sa ano tujunga dila Tuhan aka sadani roha aka dame na sumurung ima diulat tasadarion ala dia mang parmusik mi lalu majo tua mata nomor tua na bala mula tema di hamuna parmusik nami daung dia lilok kamuna di wasa tikyon ala dia karatan mi songon dedok na tua baris-baris digajen na dulu pangaloan bolo marsuru raja daido solon ala dia karatan mi di sonnoai alu damang jo tua mata karaja na bungu songon dia karajan na abot na di hutaw alu damang majo mula tema di hamuna par musik nami ala ni aka rata nami ala di sodun naik kasih tuan na torok aka inata sori pada alu tamang manjuamang tu aka situan na torok di bahasa tikyon horas jalaga bema di hamung par musik nami denau sikop dia lelok kamuna tuna tului alani bermula dona dengkan bermula dona uli badamang majamang kodang bula mulai mula tema di hamuna parmusik nami langsung ma di ham parmusik nami di naung pekamuna mula godang mula tortor di hami aka hajuton las pada budang ma tu godang sobai asa margo soba hami aka tu amata de batana kasih tuan torok be alani ka parmusik nami asal enggak panggabian lihat parhoratan ditinggal honni na tua namion omak namion bahan maju amang godang liati ima sapur maroroti alana na dulu iparorok na tua dua ka pinok parnas salu na asa bagi buyo margau salu na gabita daun berkeluarga jadi bahan maju amang godang campur maroroti itu jamu dong oke lah ahoy jolo
Jadi langsung anima nyan ikon masih susukat do dapon na betaba masih susukan kita nasari pero huberek arong do na muna pedo mo kod lang muna diha mo boru kubasatay ma tuboruan noan baru lain nami saluhuna katulang nami ison ripado hami geleng muna boro muna bere ibebere saluhuna anggia ma di partua ni natulangon mars tangyangak kita hamu kita sama kita tuak ka ari namang yuton asa anggiat dileod dewata di kita katiur ni pikiran sigabi na niulas horas nang dihasol maun alani ihamuna katulang nami lain nami merberis majolo hamuringgak kuberek kami dengan jauh kuberek kami jo merberis jadi dihamuna tulang nami lain nami na tulang nami inang bau nami sa luma ison roro hami laho marsoba tuhamuna tulang na basa lae kay nang boku sa luna arong gohatan ni matuan na madok nagsuda pulong ina nang soja di parira nagsuda nang sosadia si Benon alani akatulang na tulang sotung manarita badan nang tadi muna tung songod dia besok bari nami non balas marohani badan muna las rohani tadi muna mulai ate parmusi nami ala lau marsoba nama hami tu hula-hula nami on baik majo godang na bersih
nami ibebera nami salu nama hamuna pamuron nami napa dohi kami mula tegurang dohonon nami tu hamuna ima di baca tikyon di kamar bunga-bunga tangan nami sasongan dan hatani upasa anatani tua dihutur ebeng-ebeng na dihutur daka-daka kadik-dik ebeng-ebeng manotor hamet to kula-hula muna dak puluk rohamuna isop bahamudu hami mardoa kebeng alanya ka amang baru na baru saluna pakai botokku taba maka pasaria pasamota tua muna gabe kana nulo muna sinu rakapina muna molo na di karidu pe muna di pemerintahan manang di swasta setaba maka pakak muna asa arong musai lobi senonaka pasato muna tuha miak kahula-hula muna jadi sonima donon nami tuha muna pamoruan nami langsung sonima ala nung disopa-sopa kapurta hita Roma hita manabi-nabi nasidatong ma sani parjulote dihamu parusin nami do pita-pita na yang manabi-nabi mahami Gabi mah, gabi. tu boru nami bae ma jamang arang-arang dairi parderi do hita
mola tema. Di hamu permusik nami. Tagaso kucalo hami debe hata do di tiu nei. Ba majo godang ebas si sabare pas jo hami jo asa on ma persirangan tuna tu nami. Di tempat na beda tapola bertoke tidak si anol di bola bertoke pe mana di tempat na ma. Bapak jo bang ebas si. Dohot ulu hamu ya ano peta totor dah isi ulu na ya baru pasatama tanggal larukung tu baru ni has hutonon acel lo pakai lekui do tatana no Allah tarukung ano asa utotor kami jo hasil di ulod namion amang parmusik sudah nang naman yo dapar ikeliling ira sama notor kami ba maju amang lahu partuci Ato amuna na do yung kami. Kami magpagiro siya kasuhuton. Na do nami asa tok. Luman yang di meja. Na do ni huta. Asa tok luman yang muna. kembali ke tempat kita jalo hasatan do studio nete ate dari Sony mani buat musik nami di tahun na multiu binat penuatan bae memang sitio tu les padumu atau hasatan ora jadi bahasa time itu hamu persinabul nami Pertikenon tuhita namaon lapan panaboli panasap bonetodi borubere iwebere lapaan panaboli panasap bonetodi suang songoni tuhadoli nami paruma pareme
ahadoli nami, mga robean, suagsongoni dong marpadan, rumah hole, Bajar Nahor. Ang didoli nami, sanang nagapuhan, manang butar-butar, rak masuk mahita, aparas doli. Di hamuna bona ni hasuhuton ang diduli namin. Naparjolo ta puji matuhatta na totong mga leho dihita hahipason. Hata ni debata na madok molo petong mardalak kamu dininggo man ni hamateani disihita ikoboy do pasato dirita. Tari dede akang gidoli ubere kami dinarohami dison akkadong at tubumuna toga manalu na adong di sekitaron tung minardo ubere kami pardo pakamu. Molo petong namardalak dininggo man ni hamateani aliang ubere kami tung tasdorohan nami. Lausidora si Panginoon nami, tuhamuna ang giduli nami. Asa totong, Panginoon mo tuhamat talibata, todi hadameoni, todi dos niroha. Isong lima nang dihamuna, dison nung ajong-jok kami dong at tubo muna. Toga manalu na adong di sekitaron. Doho dong amar padatta, Bajar Nahor doho rumahole. Di haroro nami, ima naung takas huboto kami. Naung matua dolok na tuat-tuatta. Ima opupatas boron. Alaniak kang gidoli, raja ni dong atubu, molo petong songonok karoro nami. Las marohamu majarohami. Na sisada ulaw, sisada tangi yang sisada pangidoat to kita tu amat kadibata. Asang giat, di pudian ni na tuat-tuat taon. Di pasahot debata, di hamuna sa luhutna. Gabi na niula sinur na pinahan, ditabay debata di hamuna hatoropon ni Jolma, ditabay debata di hamuna akasipatupaon ni tangan. Akaraja ni dongat tubuh, molot songno karoro namin non, adong hubuak kami di son. Molo secara ada bataki na manupaki mahami sa luhuk na dongat tubuh tu hamuna dilot na tikyon. Alay molot songo dia penoni, adong mahatan ni nama tua nama dok. Otik si perito di gudang si butong puto. Molo tung otik penongan na huwag kami Gabi si perito di may dihamuna sa luhut na. Asa pirpok di bahul-bahul pasalongan. Pirtot di muna luju-luju di hamu dalan yak kapanamotan. Lausongon ni manang dohonon nami. Molo petong naman upagi kami. Dang tartupagi kami hamu angwalan si penon nami. Alepos marohamu ang gidoli. Tupahan nami mahumar hite-hite tangyang na. Sisa datangiak kita asa sa luhut na napinarsita ni hamuna. Bona niya suhuton asa sisa dapat jalawak kita tuamat talibata. Molo tu ngarup pedo huwag kami di son. Dalan nami martangiang may asa songdok ko nakadingani sisa dapat tangiak kami. Songoni majora na bosi ba sidohonon nami hata na jepek tu hamuna ang gidoli nami. Pade nami, parmusik nami. Di son ng mga liat mahami mga liati bakyan ni na dua-dua namion. Alani baim majo godang na riang-riangi baim ma musik na.
Jadi bago na mahaltomen na duluk go na marubian. Oras mahamu na majalo, batuta ba na marihami na mangalian. Upasah tayo mapartikya to hamuna. Arong ko pe? Tidak naman yun, Jabbar asa marhaliak kamu. Bars haliak kamu sa hali. Barsa mo sila, na majalo Jabbari, patuduhan mo na naong tajalo. Si Tio Jabbar na. Okay, masuk, barsa mo. Jabbar mo sinami. Ala na yung manoktor Jabbar, juhun na kujalo hami, siya dong at tubo nami. Ala ni ba musik na upartusi. Huberi kami, toho mahamu anak ni Raja Poparan ni Nama Lomarroha. Tung takas dulu kamu, perjabara tuhami akadonga tubuh muna, saluhna toga manalu, doho donga marpadatta saluhna. Siang gia majulan nyarion, sikak ninang pinasahak muna nakujalo hami, saya ditabay di Batama, di hamuna akka nauli na denggan, akka parsalaman di akka ni mangihut. Asa dohonon nami ma duhamunang bago na marhalto duluk ma na barubian. Oras mahami na majalo, tutaba na madihamu na mangalian. So ni mata siya kami basata na tuhamu. Jadi so ni madihamu na para musin nami. Asa alanunga marujung be acara nami di Bagasat Tikyon alani tinahuma na tiyo binayat tu panuhatan asa lau manusia boras. Baik masih tio-tio las bedo bumat wasahatan asar madok kami tolu hata horas. Horas. Boru bere ibebere ni Raja Manalu. Asa rohita tutongan ni mga janaon dinang ro jauh-jauh ni hula-hula Razay Manalu suma di Razay Oras ma siya ni se jumulo marpagkatay Raja nami kurasa ala pertikienon kepasat tamir tu hamuna hamu mah kurasa raja nang baru. gabe majalah horas dihita borobere ibebere ni Razay Manalu asa dos rohata di Bagasa Partikeno. Gabi mak. Mulia tema di Tuhan. Mulia tema nang di Parsaurata di Bagasa Partikeno. Tuhamu hula-hula nami Razay Manalu. Dison sardo barita pura luelu. Ima naung jumolo marujung ngulu. Ina nataha kolong yung. Rodo hami siat boru bere ibebere. Ni Manalu nadong di luato. Molo pe di roham rajaku nasodisok kami sa luhuna. Halangan na uli na din gamay. Alepos roha di Tuhan si sadatami ang dohami. Rak paborhatok kita di na 2 tahun. Di haroro nami raja nami dang napola patuduhon sipa tupaw ni tangan. Alay bako na may nang penong matuatong dodok roha. Naturut dohami berdukasita. Ima naong jumolo di jauh tuhata. Inata nataholong yung. Alani raja nami. Molo petung songodia di haroro nami di baga seperti kanon. Molo tung adong. Si patu pahon di tangan nami na sosadiai. Yas dorohan nami patu pahon ni jala di baga satamiang. Asa dohonon nami ma. Tuhamu hula-hula nami. Gati ni ilumanete doi raja nami. Di baga seperti kanon. Molo petung tusira torormu asim may. Molo tung tugula. Tonggi may. Asa hupasahatami ati raja nami. Gabi ang baru. Tuhamu pada nami. Asa hupasahatami jo.
na binuan ni tangan na pinatupan ni tangan namin turajay manalula-ula namin. Baik kamu jo musik na hoparto si. Si titik masih gopago lang may pangarahuna. Otik sosadia benaboy terpatu pami di pasu-pasu Tuhan. Godang ma di kita pinasuna. Gabi ma. Matutu. Tinahumol tiyo, binait panuhatan. Bayo dawang malo si tiyo, tas beruma tuasatan. Kenon hupasat tami tu sima tuani boru. Partikenon hupasat tami tu sima tuani boru. Madomolatan na hita tutuhani disala dilihat durbe hita hai pason bo hita marhai pason padu bakini inong taon tuakang sidohonokku amin wang rosan marhita sa koma wakang inorhoni parsari metuaw ni inong taon tungsongoni piharoronami akang toro sopiga hami balas maroham imaju sidohonokku tuakang ake dede di pudian ni inong taon selam ditabay tu hama dihamu gajang ni umur dos ni roha terlumui makatur ni pasarian to karin nengro terlumui maditokku selon nang na sudah potar roka do peito marhiteho di pudian ni inong taon sero mas roka ditodim dai to dah mas tangyang mahita sehat mahita katujulan
nami asada behami si majuta do kakal. Nang sa pabena do hami nai. Dohot do siahan. Jadi songonima raja ni hula-hula sorro do hami nek sesima tuani borumu. Alana do hami turut berduka permoding ni natulang namion. Jadi mulutuk songonipe naboy terbaik kami naing hami sesima tuani boru. Bahwa do sirohonon nami tu hamuna unang aloni otikna tininggal hon ala ni gudam nga pinariak. Jadi songon hatan na matuan sirohonon nami dak suka ninna dak sudah ninna pudung nak susak balia. Dak sudah si banon nami hami keleng mutuk siron nabi sedi. Mulutuk songonope naboy terbaik kami. Sia si matuan ni borumu balas marohamuna na macalo buti maholani mahatan na tordokok kami. Isok kami rono ang siam simulto ni borumuna ima marga si hobbing da cacap baliang. Mulutuk suksong nopek karaja ni hula-hula pernusong nami tangyang mahita to kanang robo tumoro senok kami robo ngarupi igok ko jumuna. Jadi digok ko jumuna tu kami kasih simulto ni borumuna rohami sonari ima pamada turut kami berduka cita ima di pertuaun ni inang bawon. Manang nasogo dia pihak karaja nami raja ni hula-hula. Pangurupi nami di hamuna di bagasan ulota di bagasan darion. Dang nala di otikna manang nagabitin galop manang ala di godang daniahan. Otik sedia pina tarpato bahami nongan. Dalam nami manggurupi hamuna di ulota di bagasan darion. Las maroh hamuna majakosa. Age matotok tuhatai nama naponi tu hamuna gan bersada. Gawi makoron nauli makoron dengan di budian ni inang bawa di hamuna selalu napi parna. Asa dono nai matotong kata di studio nama dokon. Bagon nama ralto dulu nama rubian. Horsa minum dapat sator. Songo pangurupun nami tuamu, tu ibas namu raja ni ulah nami nama calosa, si gogoti mahami raja ni ulah. Mau lihat raja yang baru di Gokomuna, di Hami Perboromuna, mereka sihide, si Matuan di Boru. Las rohanami situ tu, di Jos ni rohamuna, di Perborahat ni Natuaton, ngatung kejangpe umurna. Anggiap matutu, di Tamyang tatutuhani. Sugat yang umur muna kanopo sa muse. Jadi sono dong dibuk kami. Sono dada na bang rupiah muna. Disibuan nami. Tungotik peya katulang. Segudang ma pinasuna. Tungida pe tolak nami. Di sedarion. Di julun narion. Kami kukamuma. Asa gabiak kananula sinur kapinahan. Boy lumobi siya ni. Patupan nami dia karyarin masugot. So ni majo hata nami sa sihide. Permusit nami. Asapasat nami jo siluan nami o namang baik kamu majo godang na hobar tu si.
ala huwereng do di hari do romuna dinalau mengurupi di pertuat ni diber kami do di hari di romuna dinalau matapoton bakeni dainangon wer kami do sien yes ni rohamuna nalapasahaton songon gatini edit ilumanetek cengget ma manupa ma mata perenggal besai cengget ma tubudian ni arion sedapat japala dalomak mahamuna tudolok mahamu dapotan japala dalomak tuturum mahamu dapotan aik netiu asa songon hatan istutu berhorn nami asa bagot mana marhalto ruraro namar ruyan horas mahami raja di udah muna mancalo hipas mahamu saluhut na raja ni amburu nami na patu pahon sidok botihan Matutu tio amang permusik nami tinahu mul tio bina utupan uhatan bedang majo hasatan sidio tio las bedong majo hasatan Pertikanon asa mangarade hita diharoroni hula-hulata situmorang tuaringo dihita bonan hasuton asa mangarade hita majakon diharoni tulangta hula-hulata tuaringo situmorang rapdot uduran suang-songoni tulang robot nami Siregar Suang songoni mado tulang nami. Siregar, boru bere ni si pituama. Dihita- Luas suang songoni ma di tengah marang kira sosiatar. Hula persiat, asa dari mas kita, apa sidoli. asa mangarade hita Songoni ma bangkora osak kita. tomu
songonima kamang baru Ala tulang, ala tulang. dinaro kami digukom muna jala diberek kamuna do takas kami hula-hula muna torop suang songoni manang akaparibam muna boru nami do iyak kanat tulang muna dinaro kami mabuan si buanon nami asara honon nami ma kamang baru doh tulang nami siregar sotung lupa Ala tulang, ala tulang. gitu jadi songoni ma akamang baru dinang rohami sa dipuguni alamam munon dang pola namang isi behami akka raja namang baru jalak nga binoto binatakas holanon hami madok to hamuna akka diraja namang baru nami molo sadaro hamuna akka raja namang baru begon ni mang naberengon ni hami akka sa hula-hula muna ido sidok na toho alay somon hata di pergui pirma na dihuti-hutian niya kadat tulang muna asa pirma pokki bahul-bahul mapasalongan pirma toktot di muna seluhna di raja namang baru naim julu-julu ma dabotan di pangumon Matutu katulang. la siala ni ma akamang baru di bagasa patikyanon di bagasa sedariom ma roha muna patupahon mang nanahobar ada tuha batakotai akka raja namang baru ang giyak ma tu sadana roha muna dinong marujunggolo na baru nami di bagasa partikyanon tarlumobi ma dibere nami na adong ali nasa ubut halang nasa eme ang giyak ma di pas-pasu Tuhan bere nami Matutu tulang. di patu-patuhan sirokat ni tordina di bagasan akka dilas nirhota lasalani mang baru dinarohami akka hula-hula muna sa luna ang giyak ma tusadana rohani ma apalagi akka ibotokku naborokku berenami pahokku nami Jadi maulate do toro ba do horon nabi tu paboron nabi situ borak. Ala tung sanggam jala sangap di padoha muna di kamu hormat tuhami di matulang robo siregar. Jadi maulate ma panjang umur Tuhan memberkati. Langsung oni ma di ho pinoparni na boron nabi nang jumulu betu itikyon. Ala tulang. Di naroba situ borang marhara tulang na ima tulang robo guarna di do adat tai. Nung aturawi hawang baru sa tongan ni bagas namin sa siorbo do akadong tubuh namin dari sinapang ng gurbinuon las doho mamuse do akapamoron namin iba kabaribamu dinamabuan yak kahupari adat tai alahu fikihami lau maradat nagu do naporon namin ng jumulu betuaon maulay ate matok di Tuhan maulay ate horas manang dihamu na pamoron namin Matutu tulang. Marito senima di nambabuan akka na uli na ringgan hopar siya totay. Dala ni tangang tadi atong tuamat na martua di bata aku ni tangang muna. Di nambabuan parbuat pirhami dohot metu na olo malubdu. Parhitia di atong mangidu hami tu ata na maulutu si adia tung. Dilihat di hamu horas to di madigir pirto di batogo. Matutu tulang. Pino parnina purun namin na jumolo batua. Di aku ni akan ngorong nang di jalan hamu teruli di akan ludu leuli di fajol mau. Di hamalon habis sugun nang akka siya man ditangape asto to mamerlud di nauli aku ni hata di padi kopi stong di nama tua pirpoki bahul-bahul pasalongan pir mari hamu to dia karazani baru dulu tujulan yon akadani panahotan Matutu tapi tulang. horas marazani baru sonia padosian habis riger maulate ma nama mo bro Matutu Mula sa tulang. mga piharono nami amang Raja Manalu. Masih habitan mahita di nauli na rin gani. Matutu. Partikyanon ala na makatahu boras pirdo pe. Songo paddo ko ni damang dakin. Ubok kami dakin boras pirdo eme na mardudu. Asa pirma pokki baul-baul pasalongan. Pirma todi ni keluarga Manalu. Luju-luju ma pacamotan. Matutu Maninggalo tulang. tua, maninggalo sanga marinangon. Tusude aka pinoparna. Mulate. Matutu. dinong rohami songo makatao pergupir nak keningani ditabani amang baru adong do di patu pahami songo nulos na gajang ulos ni badan molo tuhat tado namang ulos yung kupatot yom muna isialani ang dia mang nabuhape
hodo na pacocorhon dihatani ulosta mang napiga-piga na lao si patu potta jala bay ma hatam turajan yang mang borut tasawati nah pasap matuho hataw Mulia tema di tanah merangki nabu dari pengamak kata ita di jabuni Pak Sintia jadi lesong ni mah dia makamang baru nami iya anak ni naborwon welu sudah maha muda pautan berbaris maha musi mengerti hamu na welu Halo. keleng nai mengalap akap pasu-pasu tu hula-hulana Iya. Lah. Iya, ikuti. Iya, di nomor 2. Di nomor 3. Si nomor 4. Opat, terkembang yang katulang. Ada kok kamu akan terlalu kacau. Iya, guru jangan. Jamun, tapi kacau. Iya. Kamu lihat yang jangan. Itu salah. Ini santai. Makan. Babas dulu. Orang. Jadi dahulu nggak masuk ada apa katulang. olok jadi lesong ni makamang baru Oh, lo katulang. saya mau utusan saya pusan anak saya utusan saya pusan baru Bau pusian anak. Oh, John. Itu dosa kangkal kau. Itu dosa. Bau pusian baru. mau pusan baru Oh, John. Lihat tulang. Baik. Iya. Udah dia katulang. jadi songoni musema Iya. saya mau Oke. utusan musai sian Iya. nini Tiup. Lihat sian tuh. nini Nini. saya ada sian nono Nini satunya anak tahun. Popon. Sian Nini. Nga. Ada awak beri ini noro kan? Nga tulang. Ada awak beri tulang. Melatih. Udah timak ke tulang. jadi lesong ni mak ala saya bermunikah roh karon nek katulang munaon Oh, lo tulang. situ pahu pupangkuaran na saya ada Bau pupangkuaran. Iya, nyon. Iya. ya langsung mak Iya, pasak mak. Oma bau pupangkuaran. Oke, salam mau pengmi. Tulang. Iya, oke. jadi lesong ni memang baru musai Oh, lo tulang. sedema dia mang baru nami namar hamaranggi ima tinuhun ni manang na baru namion Ya, Baru. tu sinaga itu. Tu na boruna lopi mak. Iya, oke. Ngawe tulang. jadi saya ada mamuse tu persinabul dulukon na pendekon Berkat tidak hodo mak kata marah mengelusi dender. Karena jenggua lo dua on mak perengon. Teroka nak. Tunggu ni abang Tiup, gudenya tiup, tiup. Iya. oh pagi Iya. Oke. Jadi soalnya Pak, gabi horas. Jadi bolo sok kami raja di Mandalu, raja di Boru, merari besok di Matulang Robot. Alai sokonon. Ala nunga be perbuai lira puat tanah budari. Oh, lo tulang. Tulu mak, tulu pulung. Alai dia berhorta, harga padohan dang nasubui. Di padohan muna pe, tu panak do, ujak lo hami, dang na telu mangalih kami. Tu hami do keleng mon na telu matalosa. Ima padohan. Jalan lima.
Nah partusido hurari hami ang boro. Oh, tulang. Jadi pajul sehali boha. Dos maroha. Mul hami madokon saya ba otu anak ni na boro nami nang batuon. Oh, tulang. Ne dua na mang boro ma mangojak ko mang tu dia masih lekek na. Banang boro. Si Burian. Pak Hopu sian anak. Oh. Iya. Ido maju ho. Ya. Maju ho bere. Maju. Iya. Ropa dua, bo pasanganmu. Iya. Iya, ada tuh dua kabang baru. Homa sianon. Do pasanganmu. Maju ho. Do Pak Hopu. Oh, lo Iya. Hopu. Iya. Ido. Gabi horas. Gabi jala horas sakatulang. Sa kami mamang, aranaw para kami nakin, pardalan yulo sa dati. So mga inong. Malati ko lang may sa luho na. Malati ng drama ng alin. Oh, tulang. Diya mo, amang. Ilaman na luho to manirin. Rodo ham chat terus pendapat kau kabur son. Sumot kiri para season. Mula terus iba sudut iba. Pag bahape hoko putri. Ama pot sungod dia bayar lah hasugotan. Na orang saya daw nang beha. Huya pot terdo alan burju si manadot tuaw. Dangalan mana dia dah huwa si manadot. Hola burju nahi mana marsin matuai. Soni nang bolko mairenon. Ini dah udah pot tu son. Ang kuala kesehatan dari ang boy nalay bahay noko magopo paburjuni he nakita he molo soro mamereng so pala song norro sudah sida amod di KPE dai nang berwan dulu kiwin marohak dagasan jayari alani dos marhamuna amang hela hamuna marhamaranggi hamuna mariboto bagasan dami mahamu totong asal lasorohanay mamer kamu hanot tujulan non. Matutunat tulang. Jadi mula sa Marinina. Jadi songonido buat Bapak Iren, Mama Iren juga, Om Mahita na mardonga sa huta, na masyaholongan tumama. Kami perbuat yang terbaik untuk keluarga Stumorang. Aranis Stumorang, si Pituama sadado sa luhunay. Nabudari martelepon do hamit do damang. Tiga maruhut na buhay si pasahaton. Komik do hamit si alatolo do dokon, komik do hamit na tuloy amang. Jadi no sada maon tu hela ni denang tu boruna sada ma parsagoman tu sude pinopar ni denangon sada manot tu pahop puni denangon yanakon ni Pak Iren atau Mama Iren. Lakin nama kata hubigi damak stumorang adong idok kosongonon. Ali nasawubud murak sala dakin. Molo hata na tu mandok kodak sidue sirukas tu bonana dak sudi halak satu pinarsit ni rohana. Duksa ata rakit di hutan na ulion bardara na tudolok, hubering umur ni inongon 77 taon. Molo tungadong dope, naso marhasohotan. Radidon no kami pasato si, asa marroka non, majo sana daw, makila sana jono. Jadi, molo tu Bapak Iren, Mama Irdo sudi keluarga. Bicar matani hari, poltak matani bulan, mang natudia pe sude pinopar ni dengan mga laka tu si madabo par saudian Matutok katulang. Mulos na pasaat kami bulung ni jabi ma tu bulung ni simbar lasuna mulos ngod dia pe ulos na pasaat kami segurang ma pinasuna Matutok sarupa katulang. lagu tumorang di luar todo di kota Siatar iko mamitagot ang dohami amak pasato non ima mula-mula na imeliak na asatan badi hamu lagu na tawrakin raja tumorang iban inong maperjolo. Goyang Oki, boleh boy. Sudah menonton. Ngomong ke Sumur sudah menonton.
songonima dihamuna keluarga nami. Olo. Molo Pariban. kami aroro nami tikion takas do ditugihon hula-hulat tas itu morak kami pamuron na sa luna. Jadi molo song kami siya nakatarap pariban di haroro nami tikion songo sika di karangabungan do nawi pasaton nami tuwa muna. So tik silon nami dumobi songo nao hita na marsauta do amari patas do sude tinodom. Hita di uton nunga takas tabering mga songo diak ka napapara ka na matuwa. Jadi silon nami tuwa muna di komar barita na din kam masugot na tutuan dong tapaparat di pudian na lumobi ma adong sadanay nahalang dia mo ima siya puda muna sa marasotan. Ima Jadi tutu. doon momos doon ako tuwa muna dang matian amay dang matian inarong dohang bigatina. So ti hataw siya kami tu sa pinabubik kami siya boru do beren hululot to sudena las maram so ni mata na siya kami tarap paribad do beren hululot ta so ni siya kami paribad sa luna do bebere las dalaw ma. Dolo. Baba mo na mo. Wah, tono. Mula tema katulang doron na songsoni ka pariban nami. Pariban ni inang namion. Mula tema karaja nami doron nami tua musalu na. Dak hula-hula nami nak kaningan. Ngadi pasat tamu ulos torok rabu. Anggia matutu torok maribur. Pinopar ni inang namion tujulonon pasu-pasu tua di amek ka ayanak konna. Las di pasat tamuna ulos sakot ulos nagajang sakok matutuak ka nauli na denggan jalon nami di pudian ni akang namion inang namion marhite-hite katang yang muna jala tiar matutu jala tu dulu tiar jala tu dulu dapatan nami apa bagana lomak marhite tang yang muna asa saunatani upasa matonon nami asa bagok do nomor halto dulu nomor rubian horas mami dia kapasu-pasu nong di pasak muna do aka ulos nagajang ulos torok rabu ulos sakot sai godang ma jadi tapai tuhan ma dihamuna aka ciadongon Ma tutu. suang-suang ma dia kabariban nami ina tua-tua dak sudah indah pulung nak pe sesakok balia dak sudah indah nak pe si baino susadia alania karaja nami
dinarope hami bolo holat tangan bersoba pe tuhamuna kahula-hula nami saluhuna tulang nami dot akana tulang nami las marohani badamu las rohani tondimu kareta nami. Jadi diampar musik nami acara dehita sedia mah perjualan dong coba acara mate caciri karma sarong dah diamu permusik nami Gabi mang gabi. ala neng marsiun diuk dalam menompa hula-hula nami namami bama jamang nahu bartuci Marlami
songon na idok ni nabatu ma dohonon nami asa bagok na marhal to may na dia gatag di Robian horas mahamunay raja ni amang baru nami na pasaton ipas mahami ng mga majalo Mati. atay hatatabahat ditabay tulang nami sirigar majo ataw olo tulang sirigar Tuh na balik ho dalo hami, bay makontak siya sa liya tunjo percamparan non. Mali bay. Baik. Lihat di. Ya. Akan itu kabar. Masuk kamu. Iya. Orang. Waka tulang citiu tu nih, hamu mamang ido manang. Macaloma citiu tiu do asatan wah deka. si Tio ni mana Oh. atar buti di amang pergasi dinawin ni mol tio dinamatu panuhata basi tio pada butuh asata pada